E moni lava i le taualaga a Solomona, a o le taualaga foi a le siufofoga o le taeao fou. Faafetai, afio, tala mai aao, faafetai le talai mai o faitotoa o lou malu paia, o lou laoa sa, ia e faaulufale atu ai le polokalame o lenei itula afiafi. Siufofoga o le taeao fou ma le polokalame faaigoaina e Filifili Oe e le Atua. O nei Pastor Fagalilo Samuelu Matafeo, Director, faafetai Tuilaepa Sua o le faafoeina o le tatou polokalame i lenei itula afiafi. O lenei polokalame e tuuina atu sao lava i le fale waelesi faasalalau le siufofoga o le taeao fou. Ia, atoai ma le lagolagosua mai o le toatele o sponsor o lo latou ona faafoeina o lenei faamoemoe. Ia, o le taimi lenei Samoa, ia faamalo lava le galulue. Ia, talitonu foi, ia, ua mapu mai i aiga o lenei taimi aua ua tapena foi aua le aso Sapati o lo o lumanai. Ia, o Amerika nei o le aso Faraile, ia, faatoa manava o galuega nisi o le fanau ma aiga, ia, ua faatasi mai i le paia ma le mamalu. I would like to say thank you to all our viewers in the United States and around the world. Thank you for joining us tonight. No matter where you are at, Siufofoga o le Taeao Fou will reach you, and you can reach us by clicking on the like and live and watch us live. We love you and welcome tonight. E filifilia oe e le Atua, our program for tonight. May God bless you all and thank you, thank you, thank you. Faafetai le mafuta mai. Tupu mai e o le atunuu, faifeau le tu taulagi, ia faamalo fai o le foi. Alo ma fanau o matua o vaega uma lava eseese o le kelope o lo o alaala ma faafifio ai, talapāpāaao ai, ia faafetai le alofa ma le agalelei. Viia pea le Atua i lenei itula. O le aso foi lenei, o le aso pito sili foi ona taua i totonu o Amerika. Manatua ai le Setema, le masina o Setema 11, 2001. Se taimi o i luma ona tatou talatalanoa ai lea i le mataupu lea i le faaaogaina o le a le mea na tupu ma le faitauina o le aso lenei. Ua faatauaina foi o le aso o le Patriots Day. Ia, o le aso lena se taimi o i luma, ia ona tatou talatalanoa ai lea. A o lea Samoa, ia, usi mai ia lau faafofoga, faaauauina o le tatou polokalame o le pese lenei, ia faafeiloai atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu. Usi mai ia lau faafofoga. Ua ou sauni Ua moomooga lou nei tagata Ia mafana le mafutaga Faaloalo feavatai E le tumau i se lelei E i ai foi taimi e timuga ai Ua ou sauni O moomooga lou nei tagata Ia mafana le mafutaga Faaloalo feavatai E le tumau i se lelei E i ai foi taimi e timuga ai A o le faatuatua i lou loto E manumalo ai. Faamoemoe ou te mafai Mea uma i lou faatasi mai Sa ou fautua Ou te paepae ai le faavae Ia mautū ona fai Faamoemoe ou te mafai Faalololei a le tautai Le vatapuia E tausi i ai lau tofa Ou te malu ai, malu ai. Ua ou sauni O a matagi ma wha ma tofotofoga e fetaiai Punou ma toatuli Tatalo lele oa e iai le taimi o manu. lava e faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o le atunuu o lo o maimoa mai i luga o le YouTube i lenei itula. Ia, le gata foi o tatou i luga o le Facebook. Ia, faamalo, faamalo le fai o le faiva. Ia, faamalo le faafeiloai atu foi ia Malaetolu Efu, talofa uso o le measili o lena lava e te soifua. Leva tele aso o leai se feiloai, ia faamanuia le Tama o le lagi ia te oe ma le aiga. God bless, love you brother. Ia, faafetai tele lava uso. Ia, viia le Atua, ia, talosia outou manuia foi. Tavita Tauvanuu, faatalofa atu i lau susuga Pastor mo le ma le faatonu, manuia le polokalame, God bless. Ia, faafetai foi Tala Bailey le mafuta mai. Ia, malo lava le faatasi mai i le tatou polokalame i lenei itula afiafi. Upu o le pese na sa taina atu. Tatou mafaufau ai i le 9/11, le a le aso lenei i le faatauaina mo i tatou. Filifili ai pese nei i le faavae mo aiga, e toe manatu ai Samoa i mea na tutupu i le atunuu nei o Amerika i le 2001. Lena foi faalavelave i le matautia ua outou lausilafia uma foi lava. Ae sau se taimi, ia ma faasoa lea i ai ma le faatonu, ia e faaaoga, e aoga foi lea e toe fafagu mai ai o lo tatou olo toe manatu, ia ma le toe tepa taulai i mea o anamua, a o le a foi se mea lelei ua maua mai ai e Amerika i la lea faalavelave. Ia o le taimi lenei, ia o le a faaauauina pea le tatou polokalame, ia o luma foi se taimi o luma, ia o le a tou faafofoga mai ai i le tatou faasalalauga faapisinisi, ia o le taimi lenei, ia o anniversary, faatauaina o nei aso, le aso o le Valentine, o le aso I do, I do, I do. Ioe, faamalo lava le faafetai le fai o le faiva o le faamaoni. Ia ona i ai lea o le pese lea ua saunia mo outou. Ia e aoga foi le se i faamalu laitiiti ai o le tatou nofonofo, ia ma toe faasolosolo ai o tatou mafaufauga i mea lelei. Ia usi mai a lau faafofoga i le pese o saunia mo outou. E fai mai ai ka e saili mai le ala Ke le i malolonga e te fua i le koafa Kalofa i le lagoga ngoko aku i le moanga licho. Let him know. Tu'ufesili mafaufauga Masalosalo lagona Ua sui ona i ouiga Totonu o lo taua aiga Te le fusia au i le fale Pe ita se faavalevale Te le fia vaai o mata Pe atumutumu tagata Ae a e alu i le lotu Te fusi atu i le amasogi Pei oe o se tama'i agelu Ua susulu lou faamaoni. Ang sa le ngei olanga pelo feka fama kasuiga le mafangafanga le lofa ua makanga kasuiki i kaiga mo kalanga i ka ko o au la fauka ia folafola ua Yesu iga le mafuka. Ua le toe vaai a lau ata Lau kisi pe a ou manava Ua faafoliga mea uma Le alofa ua le tutusa Te le fusi au i le fale Pe ita se faavalevale Te le fia vaai o mata Pe atumutumu tagata Ae a e alu i le lotu Te fusi atu i le amasogi Pei oe o se tama'i agelu Ua susulu lou faa. faafetai. Ia, e moni lava upu a le pese. A. Ua galo na fusi le alofa i le aiga, ae a oo atu le lotu, ua fusi atu lea, fusi atu lea, ua fusi ane lea. I love you, I love you. E amata mai lava lau fusi o le alofa i lou aiga, ae le i oo atu i le fale tapuai o le Atua. E le o se mea sese foi le, le, le upu o le pese. E aoga e toe fotua'i ai mafaufauga o i tatou uma lava. Ia, o le a se aoga o le alu atu ai e fusi lea ae le o fiafia le, le tamā po o le tinā? E manaia foi la le faapaleni o vaega nei e lua. E iloa ai foi, e faamaoni foi le tausiaina o le feagaiga i aiga, ae le na o le Aso Sa i le aso e tasi e te fusi atu ai, fusi ane, ia ua le iloa se tagata e te fusi atu ai. Ia, a o lo o maimoa ma silasila se tinā, ia po o se tamā foi, ia ua alu ma le atoa ia le fusi a le loomatua ma le fusi a le toeaina, ae faatauaina, e faatauaina. Manatua pea lava, ia, e tuitui pea lava le faitotoa, ia, faamanatu atu lava o aso taua aso na i totonu o lo tatou olaga. A o le taimi lenei, ia, o le, le aso la lea e feula ai le keke. Tama foi la lea o le feula atu ae le mafai ona pe le moligao. Ia, ua alu pipisi atu ai ma tama foi ia pei ni vai foi i luga o le keke. A, ia na avatu lea o le keke tipitipi. Ia a vau ai ma le ae le iloa e la vaega ia, ia e faaletonu foi le feulaga o le moligao. A, ia, o le aso faapitoa nei mo outou uma lava i a outou aso fanau. Talosia i le alofa ma le agalelei o le Atua, faaopoopoina ni aso tele. Ia, i la outou soifua. Ia, e momoli atu pea alofaaga o le siufofoga o le Taeao Fou Radio Samoa ia te oe o lo o faamanatuina lau aso fanau. Ia, i lenei le aso Faraile, ia o nei o le aso Toonai. Ia, po o fea lava se le vaega o le kelope o lo o ia o celebrate ai lou aso fanau. Ia, faamanuia le Atua. Ia, usi maia lau faafofoga. Ia, le pese lea ua saunia mo outou i lenei itula. Manu o le vavea Tausangi fuga laau Ae ala usuita i le faiva o mafaufau Talu o lou popole Nei te ua le taulau Taunuu ai le upu ua le au le ina i lau. Auē, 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 se i fai mai sau upu E tuai ni mala, e tuai manu. Sau funa lau pele, sau masina i puvai malu. Se i inu ane ai, tama o le nuu. Tama sese ae na iloa i le taumafaiga o le maua Samoa. A o lenei ua faatalaloa, a o fea e le au tulatoa. Si au toe upu na e fai mai ai. Samoa ia toa le tai, tali i lagi so tatou ai, fai tali a Peretania. Auē, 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 se i fai mai sau upu. Pe tuai ni mala, pe tuai manu. lava ia o le pese na, ia e mo'i lava e fai sina silou, ia e manaia foi le toe mafaufau se i faafiafia ai foi le mafaufau i lenei itula, ia ua alu latou le pese vave. Ia e manaia foi le pese vave, ia manaia foi upu o lea pese toe faamanatu mai pese o aso ia ua tuanai. Ia o le taimi lenei, ia ua oo mai la le tatou faafiafiaga i tama foi la lea o le pese mo le manao, le pese faafai faaaualofa. Ia ma outou uma lava i mapu mai i galuega, ia ma outou foi o faafeagai ma galuega i lenei itula, ia, e le mafai ona faagaloina outou. Talofa Talapeili, ia faatalofa atu i lau susuga Pastor Fagalilo Samuelu, malo le tauatai i tiute ma galuega masani, ia manuia le auaunaga ma le polokalame, manuia foi le galuega IT a Afioga Faatonu, ia faafetai tele lava. Ia faatalofa atu foi i le faletua ia Soliulale ua faatasi mai i le tatou polokalame. Ia, toatele nisi o outou ua le maua outou suafa, ia, malo le faatasi mai i le tatou polokalame. O le pese lenei, ia, e faapitoa atu lava mo vaega na talanoa atu ai, o galuega, ia, o outou foi ua malolo mai, ia, faasausauga foi i le afiafi, ia usi mai lau faafofoga i le pese lea ua saunia mo outou. Ia, malo, faafetai tele lava. Ia, o le pese lena sa taina atu faapitoa mo outou i lenei itula. Ia, o le taimi lenei, ia, tatou asiasi atu i le itu taulagi i faifeau. Ia, faafetai faamalo mo le galuega fita o lo outou faafeagai ai. Faafetai foi i faletua mo le lagolagosuaina o le galuega. Vasega i aoao ma faletua, ia, o tiakono, potutoa ia ma punoo o le ekalesia. Ia, malo lava le galulue. Ia, o le pese lenei, ia, faaaoga foi lea faamalosi mai le tatou tino, ia, saasaa mai ai le pese, ia, o tapena foi aua taeao mo le Aso Sa. Ia, o lenei taimi, ia, pasi mai a latou faafofoga. Ua susulu mai le malamalama, ua mavae atu le pogisa. O le lolovai faapea foi le afa. Le lupe ua faalele i le ea, o se tali po o faapefea. O le lau olive, ioe o le aulolea. Ua fanau mai nei o le tama, na te nunuti i le ulu o le gata. O le ola fou, o ia o le folafolaga. Ua tuanai atu o faigata, Samoa le ua i ou luma, Ierusalema fou le ua ia toe fausia. O se olioli saga le atunau, Lako Samoa e, o oe lava lo'u au. Tatou tutū faatasi, au le viiga i le lagi. O a'u mo oe, o oe mo a'u ua tasi. Faafetai o te faafetai i tua a sa taua sa mai i le faigata aua se vai se i oʻu inu ai. Se manu o te le iloaina le lumanai loa i o talima La'u Samoa ave aʻe loa o le veʻega. Ua pepese manu i lo'u olaga, ua faamaualuga lo'u tulaga, ua e teua lo'u ama o'u vae tuia i se maa. Ua ou pese ai le mau alaga, faafetai mo lau taulaga, lea ua tafe manuia i le auga tupulaga. O se olioli saga le atunau, La'u Samoa e, o oe lava lo'u au. Tatou tutū faatasi, au le viiga i le lagi. O a'u mo oe, o oe mo a'u ua tasi. O se olioli saga le atunau, La'u Samoa e, o oe lava lo'u au. Tatou tutū faatasi, au le viiga i le lagi. O a'u mo oe, o oe mo a'u ua tasi. O se olioli saga le atunau, La'u Samoa e, o oe E ese foi le agavaa o upu o lenei pese, e fetaui foi ma aso faapenei. Manaia foi upu o pese King Faipopo. Ia tatou te faalogologo foi ai. Ia, e aoga foi le fai le tatou siva, e faagaioi le tatou tino, ia, aua foi ia o se siva, ia se siva foi le manaia o upu o lea pese. A o le taimi lenei, Tupulaga Samoa, so that you are very, very important to all of us. You know, you can lead, you can take the torch to the next hurdle. Jump on it. Clear. You can make it through. Tupulaga Samoa, malo le fai o le faiva, galulue pea, galulue pea. Ae taua pea lava le faalogo o le tinā ma le tamā. e taua foi i aoaoga, e taua foi i le lotu, so se mea lava, e taua lava i lou olaga, na ua e silafia ma e iloa lelei lava, ia, le alofa o lou tamā ma lou tinā iā oe, ua ia te oe upu o le fautuaga, ua ia te oe upu o le faamanuiaga, ia, ua ia te oe le ki ma le tatala, ia, e te faataunuuina ai o moomooga alofa, ia, ma le talosaga a lo outou tamā ma le tou tinā i lo tatou nei ola tuputupu ae. E nei loa le faamoemoe faapea, e aoga le pese lea mo outou i le taimi lenei, se toe fafagu laitiiti mai lava le tatou mafaufau, ia, a o i ai i aoaoga, galuega, nuu, tautua po o le a lava, ia faamanuia le Atua ia te oe le tupulaga Samoa ma so o se tasi lava i lenei itula. Usi mai lau faafofoga. There were so many things I needed to say, and even before I thought it's too late, Lord, you let me know you still love me so. You feel every need I need you to feel. All I need is to pray, close my eyes and be still, Lord. I lift up my prayer. By faith you are there. When I close my eyes, you all I see. In the darkness night, you next to me. Throughout the day, you're easy to find. Lord, you always there. When I close my eyes, in my mind, you were so far away, but here in my heart, you're here to stay, Lord. I be holding you. You know why? 'Cause I want to. In the busy street, in the crowded room, wherever I go, I stay close to you, Lord. I lift up my prayer. By faith you are there. When I close my eyes, you all I see. In the darkness night, you next to me. Throughout the day, you're easy to find. Though you always there. When I close my eyes, Lord, you always there. When I close my eyes. thank you, Lord. I lift up my prayer by faith, because you are there. I give praise and honor to you. You are worthy to be praised. And you are awesome, God. I thank you, Lord. I give praise and honor to you. Ia malo faafetai lava le lau susuga i le faafeagaiga, manaia lau pese. Ia malo lava ia faafouina pea e le Atua mafaufauga lelei i le manaia o le fatuga o lenei pese. Ia lea e momoli atu ai le faafetai ma le faamalo. A o le taimi lenei, ia se i faasolosolo le tatou polokalame i le faatauaina o soifua o i latou o lo o galulue i totonu i so o se vaega o le Malo, mai latou foi sa galulue a ua malolo mai, ia po ua litaea mai i totonu o feau ma le galuega a le Malo. Ia ma latou foi o sauniuni po o faaolioli, ia aua foi le toe valaau mai o le Malo i se tasi o le manaomia o le malaga i se isi atunuu, ia a ua i ai foi o latou ua i ai lea matata ua uma foi ona faakoleni ma aoaoina i le galuega pei ona tofia ai o i latou. Ia le military, faapena uma foi lava i aiga uma lava o lo o galulue i ai totonu. Ia faamanuia le Atua i la outou galuega. Faafetai lava. Matou te momoe ma feala, ia a o lo outou galulue pea lava ia faatatau atu ai i lo outou ola i faalavelave o tutupu ia ma mea o lo o tutupu i le lalolagi, ia talu ai lo outou alolofa mai ia te i matou i lenei atunuu. Ae le gata i lea, atunuu uma lava e faitauina i lalo o lau laau malosi. O le ala lena o lo o i ai i totonu, ia e momoli atu ai ma alofaaga uma lava mai le au faafofoga ma le au maimoa a le siufofoga o le taeao fou ma lenei uanesi faasalalau mo outou uma lava. Ia manuia, manuia la outou faiva, ia ma le aso nei ma taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia usi mai la outou faafofoga o sina pese lea, ia e ta faavavevave foi, ia se i tau malolo mai ai i koleniga, ia po o a foi tapenaga a sa outou faafeagai ai. Usi mai a la outou faafofoga. Male no fo pa. Manaia o lea pese le sivasiva, ia malo lava le mafuta mai. Talofa le tiakono ia Tala Bailey i ua mafuta mai mai Oklahoma, ia manatua foi oe le Aso Sa, ia o oe foi e faitauina le tatou Tusi Paia o le tatou faigalotu i le Aso Sa. Ia faafetai lava le faatasi mai i le tatou polokalame i lenei itula afiafi. Ia, o lo o i luma pea lava le taimi o le a talanoaina ai, ia le taimi lea na tupu ai le faalavelave matautia e manatua ai le 9/11 i totonu o Amerika. I le faalavelave matautia o lo o silafia uma e le paia ma le mamalu o le toatele o tagata, ia, ma lo maua taumafai vaivai, ia se i tatou talatalanoa i ai. A o le pese lea o le a faaiu atu ai le tatou faafiafiaga o aufaipese i lenei taimi, ia, o le pese lea e faatau ai uma outou uma lava ua mafai ona outou mafuta mai i lenei itula, ia o le audience, ia, e le mafai ona galo outou. Ia o sina pese la lea, e aoga foi lea pese, se i toe fatufatu ai o mafaufauga, ia, a o manaia le lumanai mai o le weekend. Ia, lea la, usi mai o le faafofoga o le pese lea ua saunia mo outou. We've been together a while, and I don't mean to cramp your style. Sometimes I wonder just how things happen. to say to make your angel eyes turn my way? If only I had the world, I'd give it all to you, babe. I'd give it all to you, babe. If only I had the world, I'd give it all to you, babe. Giving it all to you. Ia malo, faafetai tele lava, ia vaai i le tele o lena alofa. Ah, if I can only have the whole world, ota, sole, e tuu atu uma lava ma oe mea uma, ah. Faamalie ai lou loto, faamalie ai lou finagalo, ia, tumau ai pea i totonu o le mafutaga te u tetea ese ia te u malepe. Ia, a o upu lava o le pese ia, ia, o le masani ai lava i tatou i lea gagana. Ia, o le alofa foi lea tiga na le lava ni mea ofo i le alofa. Ia, ae faalava foi ia le tama lea o le o lafo atu, ia, ioe, faapena le faiga o si tatou amio lea e faamanatu mai e le pese lea. Ia, a o le taimi lenei, ia ona ua oo mai le taimi lea o le tatou faasalalauga faapisinisi, ia, usi mai lau faafofoga, ia, lea o le a And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. E au Rupio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach, o loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fia atu matala atu o aao i le Al Rupert's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're away. Omi omi te tonu lau o luau Vai le te se nei mai mau A fifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai whapito i te tonu Vai i masae pape o se pomo Vela mai loa o le tama se whaala i te Ngā pese ange i so le ngā le oso fia ai le mea maua. Talofa e. Ia o le alo manatu lenei taimi. E, ma, ka ke koe manatua ia, ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. I taimi o le, ia e maise a le tama le, ia o le matou aiga e 100 a popo e fai ai le Oi, ulu palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. Ia, e, pau, e, ke kau silafia se fale mo i O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea i le Rupert Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma ai mea ia. E maua uma i ina se te alu atu ua uma ona sound le Al Rupio's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805 o lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fai, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le Al Rupio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. Al Rupio's Junior Market. Ia faafetai tele lava mo faasalalauga faapisinisi, faafetai foi le sui lagolago mo le tatou alisi faasalalau. Ia o le taimi lenei, ia lea ua taunuu mai le tatou faasalalauga, ia ua toe 7 minute ta nei le itula e 11 i le po o le Aso Faraile. Ia o le taimi lenei, ia a faapea lava o lo o i ai se tasi e te manatua na afaina pe na maliu i le 9/11, 911 01, ia e te valaau mai foi i le tatou ofisa, ia faaali mai ia ia sou moomooga alofa, ia po o le a se mafuaaga ua ala ai ona e iloa lenei tagata, ia leai o se afaina. A o le taimi lenei, se i tuuina atu laitiiti pea lava sina ata e faaataata ai le tatou talanoa, ina ia iloa ai e tatou le le aano o le tatou mataupu lea o le a talanoa i le aso lenei. I le 2001, ia manatua, toatele lava tagata na maliliu ai. E toeitiiti lava oo ma le, na oo lava i le 2977 i latou na maliliu. Ia, e 19 foi i latou ia o hijackers ia na latou avea ia vaalele fa, lea na tupu ai o le faalavelave lea. O se aso faigata lena ia Amerika i le feala mai i le taeao. Ia, ae osofaia loa e le vaega lea na aumai Al Qaeda ia le Malo o Amerika. O le ia Aukuso i le aso 6, sa tuuina atu ai le faailoa i le Peresetene ia Siaosi Bush, Amerika, o le a osofaia e Al Qaeda. Ae o tama uma nei, sa aooga uma i Florida. O le aoga sa i ai, na aumai ma le faamoemoe faapea latou te ao i le ave o le vaalele ona join lea i totonu o le Malo o Amerika e faasagataua i le Middle East. Ae o le faalavelave, sese le auala na ui mai ai i totonu. Na omai latou ao ia vaalele, faapefea ona ave le vaalele ina ia faataunuuina ai le osofai o Amerika. Mataulia foi le tasi i le 1983, sa taumafai foi lava Al Qaeda e tau faapaū le South Tower muamua lea i tua lea i luma o le sami, lea na mulimuli lavea i le pomu lea sa load i totonu o le loli. Ia, e le i faataunuuina, e le i faamanuiaina lo latou taumafai. Mulimuli ane e 13 tausaga, ia, ae aafia ai loa ma totonu o le 96, ia, na sa toe faatasi i totonu, ia, oo mai ai la le 5 o tausaga, ua atoa i ai le 5 o fai lava le taua lenei, lavevea ai loa ma Amerika i le mataupu lea. O lea la e faamanatu ai le paia ma le mamalu atoa o le tatou au faafofoga. Le aso lenei, o se aso pito i sili lava ona faigata i le toatele o tagata i aiga i totonu o Amerika, ae le gata i lea, tagata Amerika uma lava, latou te silafia le taua o lenei aso. Ia o lea e talo atu ai ma le faaaloalo tele lava, a i ai se tasi e te silafia, ia e mafai ona e valaau mai i tatou talatalanoa faatasi i le uiga o la lea, o lea mataupu e talanoa ai. O le World Trade Center, o le lua o, o le towers nei, o towers na faamautu uma mai lava i ai le faasootaiga a le lalolagi atoa. Ae o le manatu sa i ai ia Osama, a faaleaga ia towers nei e lua, ua bankrupt ia le Malo o Amerika. Aisea? Ona foi le toatele o Malo uma, e aofa'i uma mai lava i totonu i towers nei e lua i totonu o New York. Le tasi o vaega, na musu le tamaloa lea o Osama Bin Laden, ia faaeaina Amerika i luga i lana osofa'i i totonu o Al Qaeda. Taumafai e tulei mai le Malo o Amerika aua ne i afaina ai totonu ia te i latou. Ae le i sao le mataupu lena, ona e i ai lave. E moni lava o Al Qaeda e tele foi e latou supporters mai totonu o le Middle East. Ae sa iloa uma lava e Amerika le itu e feoai ai ia vaega nei, e iloa uma lava e Amerika. Ia e mulimuli ane, ia ua tasi foi le emo o le mata, ia ua moiini le mata, ia ae tupu ai loa ma le faalavelave lea. O le tali la lea na aumai e Al Qaeda ia Amerika, aua ua le mafai e Al Qaeda, ua fiu foi Al Qaeda ia e taumafai e taufaaleaga ia Siamani, taufaaleaga Korea, ae le mafai le malosi tele o Amerika i le puipui ma le malutia faapena foi ma Guam. Na manao lava i latou e faaleaga uma lava ia pou tetele communication a Amerika, ia ae le i oo i ai so latou taumafai. Ia o lea la na fai loa le vaega lea o le aumai o latou tagata e faaaooga e ao i totonu o le Malo, na o atu le faapea e o latou e fusi i totonu o Iraq, ia, ae le o le mafuaaga lena na i ai. E ese la le vaega sa aumai ai i latou e ao ia le aveina o le vaalele, ia ae faaaoga vaalele ia e tasuti ai i lalo fale ia, fale ia na muamua i le vaega o le Twin Towers, o le sisifo ma le sasae lea sa i New York, o le Pentagon, ia ma le fale paepae. O fale ia e fa, manao ai Al Qaeda e faaleaga. Ia, a lea la ma faasoa ai ma le faatonu, le aoga o lenei aso ia te tatou uma lava ua mafai ona mafuta mai i lenei taimi i le tatou polokalame. September 11, 2001, you know, e le mafai ona faagaloina. Lea ua oo mai le aso ua faaigoaina o le Patriots Day. Ia, so se tasi foi se i totonu o le Malo ma i latou uma lava o lo o silafia ia lena aso ma lena tausaga, ia, o lo o faamanatuina pea lava e oo mai le aso lenei. Ia, lau Afioga i le Faatonu, ia, o le a sau fesoasoani mai i le ta polokalame i lenei itula? Malo, faafetai i lau susuga i le Taitai o le polokalame, lau susuga i le Faifeau. E tele sona taua i le tagata Amerika lava ia. Manaia. E le gata foi la i le atunuu o Amerika, a o le lalolagi atoa. Leaga o lea na galulu ai eleele o lenei atunuu. E tofu le tagata ou te talitonu, pei foi o au foi ia, e i ai lava le taimi faapitoa ou te manatua ai le aso lea. Ioe, e le mafai ona galo ia te au, tusa o le a foi, pei uma, there was a Tuesday, le aso 11. Ou te manatua a ou faigaluega i Talani o le malae vaalele i le a foi le El Segundo le Chevron. O i le suauu taimi lena. Ioe, la e mea la e le galo ia te au le aso lea. Ioe, na ou usu pei na ou usu i le galuega e ou te le i i ai so'u mafaufau i le aso na faigaluega leaga e le i lelei lau faalogo. Ae na ou alu lava. A te, o le uiga o lau tala, ou te alu atu i le gate, matua tutū mai ia le gata o security o le kamupani suauu, o ai ma leoleo. O lou manatu, ou te matua'u le iloa se mea na tupu sole. Matua'u le malamalama po o le a le mea lea. Omo atu la i le gate, ae toe send mai matou i le fale. O le mea muamua lava na i lou mafaufau, faafetai ua send mai au i le fale. Ou te alu e le o lelei lau faalogo i le aso lena. Ae faatoa ou iloa ai la, sole matautia le mea. Ona ou sau loa lea i le fale, ki le TV, ou tilotilo, mataulia o le vaveao na tupu ai le mea lea ta te. Ia, pei o memories na o le aso lenei. Ia, e manatua ai le aso lenei. Ae pei ona ou fai atu, e le galo i lenei atunuu. Aemaise foi nai aiga na aafia o latou tagata. Ioe, pei o lena ua e faamatala mai le history ma fale na agai na aim i ai tagata ia. Ioe, sao lelei. E moni lelei ma faamaoni. Ia, o lena aso ia, ia, po o le a foi le ona i fea foi na inu le po. E na le faalogo atu o la ua feei mai tagata i neighbors fai mai le mea la ua tupu le mu. Ki atu le TV, ia, ua mu mai ia New York. E le umi ona mamata atu le TV ae tifa mai loa ma le isi vaalele. ese le matautia o le mea. Matautia tele. O le mea ou te matauina, o le mea o le planning. Yeah. Planning and how to execute the plan. E tele e tofu tagata ma lana plan. Yeah. A o le mea sili na taua ou te tilotilo i ai, na faafefea tagata nei na faataunuu a latou plans. O le mea sili na matautia, e tele mea e send mai ai latou tagata e aooga i tonu o Amerika. Ioe. E aooga i le mea o le pailate e ave vaalele. Ae faamoemoe foi e toe attack ai le atunuu lea e omai e aooga ai. O le mea sili lena sole. Faigata ia. Ioe. Ae moni ma sau, moni lelei lava lau saunoaga, a o la e fai lava. Ia. Mai foi talu ai nei foi. Ia lea foi na aumai le tasi o Al Qaeda aumai e ao, a, toleni i totonu o le Malo. Ia vaai foi talu ai nei le 2011, a. Ia vaai foi lea na fai fai ua le sao lana mea valele na tau fai se i tulou lava. Ia ae sau le igoa faga tagata ia sa i totonu o le base a le Malo i Florida. A. Ia, a o le 11, a ua le au le faamoemoe sa faapea e i luga foi o le vaalele lenei tagata, a ua vave la le pue. Vave le pue. Ia, ae sao lelei lau faamatalaga. E ese le... O le mea matautia, e le i, e le i anoanoa e, e lenei atunuu, a, e le i tau lava i le mafaufau o Amerika le taupulepulega leaga a le isi atunuu lea e fai. A. E matua mamao ai mafaufauga o lenei atunuu. E i ai ni mea o lea e faufau mai, a, Moni lava. O la e lava latou te iloa e i ai fili, a. E le i mafaufauina e lenei atunuu se plan faapea. Sao lelei. Aumai le tagata e aooga i totonu o Universite i Amerika ma le faamoemoe e toe attack ai Amerika. A. A o le mea sili na laualuga le mea, o le ituaiga, o le ituaiga plan lea na aumai o le mea o le suicidal, a, commit suicide, na aumai ia feoti. Mai ia feoti. Aumai ia, ia, faapea isi se sau e lele i se vaalele, faapea le oso ese mai le vaalele, ae, ae alu, a. O le mea na aoga faapitoa, o le, o le matua le iloa po o le a le ituaiga, a. Ae, ae matautia foi, e oo foi i taitoalua o nei tagata, a, matamaiti. Ua tuufaatasi uma lava, malilie lava i le oti. A, malilie lava i le oti. Ia, tatou mafaufau i le 39 le aofai o i latou na faia le galuega lenei, le taupulepule leaga lea ia Amerika, ina ia faatoilalo ai Amerika, aua ua le mafai lava e Al Qaeda ona tau fai se mea e faatoilalo ai le Malo lenei. A. Ia ona vaai lea i ai i le faaaogaina o tagata. O le, o le molimau lava ia a latou ma le latou talitonuga, Al Qaeda, a, get rid of the evidence, one time use only, get rid of them. A, e le mafai ona toe faaaogaina, aua e i ai le lako, le, le latou lava talitonuga, a, ina ne i sasi foi le tagata lea, toe liki atu i fafo le tele o information fana i totonu, a. Mea la lea e taua ai tele ia, ia te i latou le mea lea, o le pule ia le ola, e faaaoga latou ola faamalepe uma ai mea lelei uma po o a lava mea e fuafua i ai. A. Aua e leai lava se Al Qaeda e sao mai ai i le mataupu lea. A, vagana ai ia Osama bin Laden, ia lea foi na tatou iloa i le aso, na maua lava e Obama ia Osama. A. Ia, a o le tatou talanoa i le aso lenei mo tagata Amerika, a, ia, e i ai foi nisi au ua le i faigaluega ananei. Ia. Ona e i foi la tagata o latou aiga na aafia i New York. A. E le faigofie. Faigata tele. E le faigofie le atunuu lenei, leaga e na matua luluina ai eleele, ia aemaise o New York ia ma fale, le Twin Towers. A. Ioe. Pei o i ina le, le a foi, le taunuuga ma le tilotilo a le lalolagi i le mea na faamautu ai lona tamaoaiga i le Twin Tower lea. A. Na. Ia, o le tele la o le tamaoaiga a, e totonu o le fale lenei, a. Le lalolagi atoa. Lalolagi atoa, taula uma i i le faamoemoega o mea uma alii. Ia, manao lava o Al Qaeda ina ia faaleaga. Ia, a ua vaai foi, ua toatele lava tagata ua maliliu ai. Ua le gata foi ia te i latou sa i le vaalele, ia, o i latou na faigaluega i le Twin Tower, ia, o i latou foi sa taumafai e tamomoe i luga o le fale e laveai mai tagata, le Ofisa o le Aufuimu, ia, pau mai lava le fale, ia, ma maliliu atu ai ma latou. O le isi mea malie ou te manatuaina foi i lena vaitau, ua peu fefefe tagata e travel. Na tonu lava. Ua fefefe felelei vaalele. A o lea ou te manatua i lou mafaufau le tala a le tamaloa Bush, i lena foi vaitaimi, ua pei o Bush, taimi na. Laitiiti, Ioe. Ia o lana tala lena fai mai Amerika, ua tatau ona lava lena fefe. O e felelei ma o e faataunuu galuega ma Sao lelei le faamatala. Ioe. Sa upu tamalo. E manaia ia o le manatua o le taimi lena ia Bush. Manaia foi o le faamavaega a Bush ma Obama i le mataupu lea. Mai le faamavaega foi lea i laua na sau a si tamaloa o le a alu i lona fale i Florida. Toe tuu lava le tusi i le lima o Obama ma saini i le lima tusi. Muamua lava le mataupu lea. Pue ia Osama. Ua uma lou taimi. Ai e alu e sue Osama ia maua. Toe taui ai le mea lea ua fai. Ia le vai le sue a e sue a e Obama maua. Ah. Pau lava le mea na le manaia, ia, mo au lava ia, ah. Pau lava le mea ia ua tatou te le iloa po o Osama moi a. Aua sa tatau ona aumai ola e tilotilo i ai le, ah. Ia a o lona poga ua o atu lava fai motu ia. Fai motu. Ah. Ioe. Yeah. Yeah. Ana faapea e aumai ola foi lele aumai se i matamata i ai ma, ah. Ioe. Leaga e le i faigofie le mea a le tagata na fai sole. Faigata tele. Tele tagata maliliu ai. Ah. Tele tagata. Ai o le ta foi lea i le documentary o le Malo, a, le Navy, o i le SEALs lea na o e aumai ia, e sue mai ia Osama. Yeah, yeah. O le timing lava, a, e moi ia la, o te iloa, na tuu lava e aumai ola, a. Ae o le vaalele helicopter lea na latou tau i le fale, lea na crash, le helicopter, a. Na la ua faapea le vaai nei la, vave loa la le gaioi. Manu e le i omai ia Al Qaeda. Aua ana faapea e taunuu mai Al Qaeda, uiga vaipaau foi e Al Qaeda le vaega ia na o. A. Ma e le toatele nisi o le au SEAL na o i le... Ia, tasi foi lena faleaoga na ou tilotilo i ai le, a, i training a tagata ia na o, a, Sao. Well prepared. Toe special training, a, te tilotilo i tino o tagata, i leai se tino foi e, a, matua, e le gata la o le, o le, o le preparation i le, i le, i le tino, le fitness, o mea uma, a o le mafaufau la, a. Matautia, a. Ao ma le po. Ao ma le po. Ao ma le po, ia. E faailoa i le paia ma le mamalu o le tatou au faafofoga, le taua o lenei aso. Ioe, aso uma lava e taua, a ua taua lenei aso ona o le aso lea na manua ai le aueleele ina ua ma tagata. E te vaai foi o i ai, ua taoto i talafaasolopito o lenei atunuu, o le history. Sa. Tele tamaiti ua fananau mai, e le mafai lava ona latou le iloa le mea lea. Sao lelei lava. E feola mai lava tupulaga ua fia, fia nei tausaga. O tasi lea ua fia, ua fia tausaga. Ova ma le 10. O tasi i le 11, a, te ua ova ma le 20. Ova le 20. Ua fia lea, o lea ua tai 20 tausaga o isi tamaiti. La ua malamalama lelei lava. Te manatua foi, vaai la le mea malie. Uma le aso lena, lua aso, tolu o tapuni le matou galuega, faigaluega. O le aso lona fa ea lana oo atu ai. Ae alu atu ai le isi tamaitiiti Amerika ma le $20 bill, a, le 20 kālā ulele. Fai mai le kālā tagata ia te au, e vaai le lau taga faasino atu ia oe le, a, Le eye of eagle, a. Ioe, le gaugauina o le 20 tālā. 20 tālā. Ioe, maua ai le ata o le vaalele, maua ai le ata o le Twin Tower. Ae fai mai la le kalakaka ia te au, fai mai, e ke iloa mea ia na valoia mea ia. A, ia ou te le musu ou te talitonu i nā mea. A, ae o le uiga o le tala, o lea ua taoto e tulai mai tupulaga, e oo lava i tatou tupulaga Samoa na fananau i inei, e le mafai ona galo le mea lea. Moni lava. Moni. E te iloa la, e sao foi le manatu o Helen. O le aso o le vaitaimi tonu lava lea na tupu ai le faalavelave lea, sole ua le ofi falesa alii. Ia e mataulia o le natura faapitoa lava tatou. Se iloga e tutupu mea, ia, Tamomoe loa le falesa. E le gata o le tei lava si toeaina o la e, ia, tatalo atu, tatalo atu, ua fiu e, ioe, leaga o le natura lena o le tagata. Sao. Pei foi la ona i ai lenei vaitaimi, i le faamai lea e tulai mai. Sao, manaia tele lea foi. Manaia manatu faaalia. Ia, a i ai se isi ou manatu e mafai lava ona e komeni mai, ia tatou te talatalanoa ai pea i lenei mataupu. Ona e tele lava le aoga. Ioe, e moni lava ua toatele ua maliliu ai, a o le aoga i le toe tepa taulai ai i le vaitaimi na tupu ai lenei faalavelave. Ia vaai la le mea sili le mea le isi mea sili na matuia, fai e Osama bin Laden ma lana vaega le mea a. Ia ae felelei atu loa vaalele a Amerika sole e oo lava i le ausauvili sole Ua alu uma ai lava. Ioe. Ioe. Tele foi la le au maliliu a, e oo lava i nai tagata le au civilian ua le a, civilian ua le ua le ua le iloa e fitafita Amerika la foi faavasega sole. Manaia a. Ma talanoa ma si ou palaigoa i le taimi lea i le Malo, ua sa i o i Iraq i le taimi lea, a. E pomu lava e latou le zone, o le zone lava la ua maka e Amerika, a. O le zone la e alu atu i clean up, o le zone la lena e faataunuu i ai. Ae sao ai la lau saunoaga, a. E i ai tamaiti, toeaiina tagata matutua, ua amata ona aumai e Al Qaeda foi lea e tau taofiofi ai, a. A o isi lava pomu e sao, isi pomu e le sao. Aua e tasi lena mea na vevesi ai, aemaise lava lenei atunuu. Sao. Na alu lea ua destroy atoa, ioe, o fale, not only the buildings and the lives, people lives, ua faasolo atoa. Faasolo atoa. Na uma lea ae toe alu atu ai i tua ma tupe na lau e faalele e toe rebuild ai cities ma mea uma. E. O le a sau vaai i lena ituaiga mea. Matua e. Faatafuna, faatafuna, ae toe mai toe alu atu le tupe e toe rebuild ai. Ia, ae alu ai tafu a. O le, o le fāiga lava lena o se mea a. Amerika e faaleaga, faaleaga e fai le aoaiga, toe, toe faatu. Ia. A. Toe fa... Ia o la e o lo o fai ai i le taimi lenei. Ia vaai. Pomo pomo foi e Lusia, la foi ua toe Amerika toe fai ia falemai o, o Asuria. A. Aisea, e, e le o mailoa lelei e tatou lea foi le galuega a le Atua o lo o faia mai tua i totonu o, o i latou o lo o i ai le tofi nei i le fale paepae, ia ma i latou filifilia i le mataupu faapenei. A. E i ai le taua o le, o le, o le process atoa lea Osama i lau tilotilo e fai ma faleaoga ia tatou. A. O se tapenaga o se mea. Tapena atoa i le tapenaga ma ia iloa ona faataunuu le tapenaga. Ia le gata o le i ai o le plan, but we got to know, we have to know how to execute that plan. E le mea tonu lava lea, le gata o le plan na fai, ae na matuai well executed, Execute. Yeah, le plan. Sao So le lelei. mea lena e o tasi lena faleaoga mo tatou, e ui lava ina leaga le le a foi, e le amiotonu, e le e e e eleelea, that was a very dirty plan. Sao lelei. Le mea, ioe, a o le fai atu lau tala o le aoga o le plan e tagata, O le plan e aumai e totō i totonu o eleele o Amerika. Ma le faamoemoe e toe selesele latou le Ia, lena tonu lava. Aumai, send mai latou tagata e aooga, faauu, maua tusi pailate, maua le, a. Ia toe o loa laia lea e o e felelei e take over Take over, le vaalele. A le manaia, moni ma faamaoni lau saunoaga, a. Ae o le tagata foi lea o Osama, o le suauu lava, a. Suauu lava e vaai ai le tamalo, o le tamaoaiga lea. A i ai foi la le polokalame a Amerika sa fai ai, ma lea foi o lo o fai i vaitaimi lenei, a. A ua alii la ia omai e aooga mai fafo, Vaai la le popoto Amerika, na ona oo mai totonu o Amerika tuu loa i ai le visa foi lea temporary vaega lea o le citizenship. Vaai la le manaia o le Amerika. A tupu se faalavelave ae tosoasola i latou nei o ese ma Amerika, la ua taua o le tagata e i ai la le right o Amerika, e toe faaleaga i o ma toe pue mai ai, ae e faasala foi i inei. E manaia foi la le vaai i lena itu. Ae vaai foi la i ai, le mea foi lele pei e masani ai tatou Samoa, seiloga e tupu faatoa te i ae i luga. Sao lelei alii. Mea tonu lava lea o lea e tupu i Amerika. E le i mafaufauina faatasi, ae vaai lea e aafia uma ai le lalolagi. Lea la a ta alu atu i le malae vaalele, e toeitiiti lava talai mai, talai mai, o taofu tatala le fusipau, tatala seevae. Ia, ua pei ua augata le isi tagata e fai ni keuga e travel ai. Ia ua alu atu ae faatoa tupu mea ia, faatoa tau i le mafaufau o Amerika, le tatau ona toe tapena ia le mea o le security. Lea la ua aafia uma ai lava le lalolagi. Ia aofia, lea la savali i le 20 tausaga. Talu ona tupu le mea lea, a o lea faatoa vaai mata o Amerika i le mea o le toe puipuia tatau o malae vaalele. Ia, e oo foi la i sami, ua i ai ia guards faapitoa na tagata e faigaluega lata i le sami. Ioe, e le mafai ona e faigaluega pe a leai le guard na. Sao lelei, Ioe, mea E oo i le alu i le base a le Malo. Ioe. Mea lava tau transportation. Ioe. O le uiga o lau tala, lea faatoa pupula, lea faatoa toe pupula ae mata Amerika. E moni, ia. A ua loa tausaga e le i, ia lea la ua aveese le saolotoga. Lea ua le mafai ona tatou, na tatou loa faatofa le tagata i fafo. Alu. Alu. Tatou te le toe o i luga i mea foi ia na le oso ai Quality. Ioe. O le mea lea ua i ai tatou na. Pei o faiga Koviti. Ioe. Lea pei o le mea na ou fai atu ai, pei o lea la e connect mai loa le mea lea i le Koviti. Ae vaai la i le connection lea. Leai ma se eseesega. Leai se eseesega. Ua aveese le saolotoga o, ia aemaise lava lenei atunuu. Sa ta masani lava sau ta alu atu i le falekofe. Oi, se po o le a le ituaiga gas station ta te afe atu i ai. Ta te saoloto i le kofe. Ioe. Ta te alu ma, e oo i mosuka foi ia, ta te saoloto ai. Ua le o toe maua i le taimi lenei. Le toe i ai. Ioe, e oo foi pe a e alu i le bank. Te alu atu lava i le bank pe a faapea e alu e open se account. Te alu e nofonofo i le itu foi lele ia ma faatali le valaau mai o lou igoa ia ma e inuinu kofe ai i ina. Ia, sao. Ua leai atoa ni na mea. Te iloa le isi vaega o le o le 911 lea, a, te manatua le taimi o le i nai toeaiina ma tinā foi ia sa i totonu o le Malo, le veterans, a. So le tiga ona matutua vai le omai i fafo, a, sii le latou fua whaanga ma faamalosi. Faamalosi Amerika, alu, aua ne i gau le, ne i motu le feagaiga o le agaga, a. Tumau pea le agaga o Amerika, tutū faatasi. Ia, ae moni foi la lau saunoaga i le mataupu lena, o le isi lena vaega lea o lea ua tulai mai, a. Le atunuu lenei o Amerika, e faasauā faasauā lava, ae ese le alolofa alii. Le alofa lea o Amerika e fasifasi i, a, o toe fai, toe faafou. Ia, toe faafou, faafou atu lea fale, faafou lea nuu. E ese lava le, e ese lava le vaai a le atunuu lenei i le lalolagi. A, o le mea foi lena e otegia i le lalolagi. A, fai mai o le aia tele o Amerika i totonu o latou laufanua. A, a vaai foi le tele ia o mea a Amerika ia o lo o fai fesoasoani ai. O le ala foi lena, vaai foi ia Siamani. Manaia ia o Siamani, a. Vaai fesoasoani a Amerika, e tusa lava. Po o le a, e tausi pea lava e Amerika la faiga ma Siamani. A, ia tatou vaai ia Sapani, a, o Saina, e tausi uma lava mea uma lava nei. Ia, manaia foi ia o Filipino, ia, o Guam, ia, vaai foi i si tatou atunuu i Amerika Samoa, la foi fesoasoani lava. E te iloa oe, pau lava la le mea ou te fiafia ai i le Malo lea o Trump, a. Aua o le mea moi lava, na matua feitai lava Saina ina ua tulai mai Trump. Ua maua ai latou, Ioe, ua matua, ioe, e paga mea ke ua, ua sii ai i luga e Trump le latou tiute foi lele pei e sau e duty free le latou sau i totonu o Amerika a. Ia. Ia paka e Trump so le ia. Togi togi pasene a. Ioe. Togi pasene. So e mea na ou te talitonu au yeah. ina le fiafia le Malo o Saina ina ua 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 faiaina ia le vaega le Democrat. A. Ae tulai mai le Malo o Trump, ua iloa lelei lava e Saina, o le o le faipisinisi ka Malo Fai pisinisi. E faavasivasi ai isi mea. Ia. A o le pisinisi lava, a. Pisinisi ia ia, you know, e, e aoga ia o le tatou talatalanoa i mataupu nei, a. E le faapea na ona talatalanoa ai. Ae ma te talanoa ma le faatonu, a la e alu lava mafaufau ma agaga foi i nai aiga. Ia e le gata i lea, o le isi mea tele lava na tupu mai i le mataupu lea, a, e le i tele foi tagata e iloa, pe a e suesue lelei e totonu, tago pe eli pea totonu, a, e te maua uma lava le history atoa o tagata i falemai, ona i tiga ia na maua i le maitaga. A, ma le tagata ia na mamai se tulou lava, e, ia o le fatu, a, mama, mea faapea na tupu, a. Mataulia foi o le toatele o tagata na ona isi fafine na faafaigata lelei ona faafanau ona ua tei a, ia nai tagata matutua foi i le fatu. Te tei, o falemai foi, lea sa puipuia lava falemai. E oo foi i le falemai tele lea o le, o le Malo o Amerika lea i Washington, lea le President, sa puipui foi i ina e le Malo lea foi. No, la e puipui la e tu ai lava le latou vaa e a foi, e puipui atoa le fale paepae ma le vaega lena. A o le fesili la, o le a la sou lagona, a, pe ana faapea e au le, le vaalele lea le 74, lea na alu i le, le, le sa alu i le a foi, e sui, e, e faapau i lalo le fale paepae. Fefe se matautia o se mea aliali mai, a. O le, o le mea foi lele e manaia i le ta talanoa, a. O nei lava mea uma e vevesi ai le lalolagi. Ei. Pei o le ao i le vaai a le Atua. Moni lava. E leai se mea, e leai se mea faapea e, e le o manino i le Atua. Manaia. E fai fua foi plan, ia, ia, ia plans ia ai foi, o Osama Bin Laden ma le vaega. La e matamata lelei mai i ai le Atua. Iloa uma a. E leai se mea, ioe, pei lava o le tatou savavali lea a, po o a mea ia tatou te manatu o lea e lilo ia tatou, a, e pei lava o le vaai le tamaloa i le mutinitini o le la. A. So, ou te talitonu, e ala ona ou talitonu, o lenei lava atunuu ma nei eleele, na faamanuia i ai le Atua. A. Ioe, po o a lava tatou te le iloa po o le a se vaitaimi e alu ese ai le, le pulea o le lalolagi ma lenei atunuu. Ae ou te talitonu, na faamanuiaina e le Atua eleele nei. Talofa, sao lelei. A. O le a lava le faigata, silafia uma e le Atua nei mea uma. A. O le ala lena e manaia ai le tatou talatalanoa faatasi i le mataupu lenei. A. Mai ia, malo Helen, manaia manatu Helen, ia Manu, ia Toailoa, Teo. I have brothers and sisters live in Utah. They were born in American Samoa. Okay, so they're American Samoa born. Ah, ia, malo lava. O le faalavelave lenei, e le gata ia te i latou na maliliu, a o i latou na mama'i mai ai i totonu o falemai. Aua o le tele o isi tagata na maua i le ma'i foi lea o le panic attack. O le la foi le isi tau o le, o le ma'i na e, ia ua, ua matuai fefefe lava. Vaai la i le sau a le fualaau lea i fafo, a, le fualaau lea e tau faatoatoa ai le tagata nei, a. Ia, e manatua pe 3 lava tausaga o tuli lava le faamai lea, le panic attack lea. Ia ona isi foi tina, ia se tulou lava, ua ola mai latou, ia, Ua le atoatoa. Ua le atoatoa. Ae na atoatoa pepe, e talu ai lava le mea lea o le popole. A, le, na ua tupu le faalavelave lenei. Aua o le tala lena na sosoo ai, o falemai e sosoo. A, which is, a tatou vaai foi i ai, o le fasi lava lea a Al Qaeda ia, a, faaleaga mea uma, faaleaga le au falemai, aua e leai se togafiti e toe fai i tagata, ae pologa. Vaai la, a, lea ua galoma, ua tatou le toe faalogo i ni pomu e pa mai lea atunuu, pa mai lea atunuu. Ae vaai la e le moe le fili, e te talitonu, e i ai foi le isi taimi te atu i tua e te te i lava, palasi ae le vaalele i lea mea. E le malolo tama nei. E le malolo. E le malolo. E vaai la i le atamamai, le poto, lea foi ua galoma i le taimi nei, e le, tatou te le faalogo, tatou te le o toe faalogo atu foi ua tupu mai se mea faapea. Toeitiiti nei foi tatou faalogo atu i se isi mea sili ona maoae. Tautia. Ioe. Lea na faapea nei lava le lalolagi ina ua pau le Twin Tower lea, o lea na faapea ai na lea na amata ai faapea o le a leaga ai le economy a le lalolagi. Sao alii. Aemaise lava lenei atunuu. But na toe, na toe well developed. Ia le, le, ma toe, ae oso mai loa ma le tama lea. Covid, le Covid-19. Lea la ua matua malepe faasolo atoa ai le economy a le lalolagi atoa. E sao. A fatu la i taoa se na fai le i umi lava te tutū tama alii. O le vave, a. Ia. Ia, ae sau loa ma le Koviti. So le, ia, ua tutū la, ia ua toe aumai la e o le e Koviti lea foi. Ia, ia towers nei, ia o le economy a le lalolagi, e malosi. Ia, ae, e sao, ua O le a se tulaga o i ai numera o le tatou. O la ua alu i lalo i le 1021. Oi, ua pau. Ua pau i lalo, a. Pau mai lalo. Te talitonu la i lau tala lea la fai atu. Vai le vevesi lava le lalolagi ae faalogologo ia Samoa. E alu alu lava se tala a le aufai news o taitai o le tatou Malo faapea, tilotilo ia Amerika, se i vaai, pei ia o Amerika lea e, a. Ae vaai la i lau tala lea fai atu, faatoa e vaai se atunuu sole e maualuga numera, a, maualuga numera o tagata mama'i ma tagata maliliu, sole, a lea ua fai taaloga, a, lea ua ae e fai taaloga high school, toe foi toatele o, o le uiga o lau tala, e ese lava tala ia ta te faalogo atu i fafo, a, a lea tatou te nonofo i totonu o eleele o le atunuu, e tele, e pei e te, a valaau mai le matou aiga Samoa, pei e popole mai foi lea, sole, oa mai le, sole, lenei lava area ma kega foi e le o iloa se faamai. Faatoa iloa lava le faamai ina ua oso, ina ua tamai. Ae o lau talaga fai atu tatalo mai pea, a lea e fai atu o lau molimau, i nei, ou te le o vaai, matou lava neighborhood, ae, e leai se mea e te le o vaai i se mea mea, pau lava le mea e te iloa ai o le mask, o lea e vesi. Ae ua ou te iloa alu atu, ia le high school lea e tala atu i i, ou sau lava i lau taavale, ou tu lelei ma ou matamata ae la e fai mai ia practice a tamaiti. Talofa e. Ia na ona tui aveese lava o le helmet, le foi, helmet foi lea. Ae tui, tu, tui le mask. E pei o le uiga, ia le foi lo tatou tilotilo, e moi lava e le o i ai se a foi, e le o i ai se audience i taaloga i le play-off lea lenei. A la e i ai lava tagata i totonu. Ioe. Ma players ma o latou, a. Ae pei o le uiga lena o lau tala, o lea e alu i luga ia numera, ae le o mafai ai ona aveese mea o le development o lenei atunuu. Ioe. Le mafai ona aveese. Ia, vaai la lea ua alu lemu ifo lalo. A la e vevesi mai lava tatou i Samoa mei o Amerika la e, la e taulamua i le lalolagi. O le, o le, o le taaloga lea o le, o le football. E manatu faatauvaa i ai le toatele o tagata fai mai, o le taaloga. A te loutou, o le tupe muamua lava lea a Amerika ona o le taaloga. O le taaloga o le taaloga a Amerika. E le taaalo ai le lalolagi atoa. O le football lava ia o football a Amerika. O le ala lena te vaai o le tele ia o le sponsor o le taaloga lea. A o tupe la e taalo ai tama ia. A non-profit Ae leai se mea, na. A non-profit organization. O le mea matautia le mea lena. Ae lalo uma lava o le Malo. Ah, e sole. O le mea lena e ofo ai, ia, a fai atu nei nai tatou tamai aulotu, e taumafai e fai le 501c3, ia puipuia mai i mea nei o sailiga tupe ma, ae vaai tama ia e fai tau 100 miliona le totogi o le isi tama taalo. Ia, 2 tausaga. Ioe, ia po o le 5 fia tausaga. Ae non-profit organization. O le, e poto foi Amerika i le faiga o le, o le, o le pisinisi o le taaloga lea. A. La foi o le taaloga e own e latou. La foi na e pule ia Amerika lana ia taaloga. Ma si ana ia mea. Si ana ia mea. Vai foi la le tau o le taaloga sa ave ia, ia Canada. Yeah. 730 miliona le amataga o le feagaiga. Ma le faamoemoe, ma le poto Amerika, koleni mai ina e oe nisi au tama e faaaoga i le taaloga lea. Alo lena, draft e oe nisi tamaiti mai i Amerika, faataaalo ona o le sponsor. Le faatauina o le sponsor. Pei sa e football muamua? Pe... Leai, lava au lakapi pulu fanga e tau fai la tini pupunga e uu fane a. Ia ae e manaia, o le aoga ia o talatalanoa faapea ma le tatou au mafuta, a, ia, e iloa foi e latou le tulaga o lo o i ai, ia, le, lenei aso, ia, ma mea uma o lo o tutupu ai, ia, ma le aoga foi o le isi vaega lea ua tupu mai i le 9/11, ia, na tatou vaai foi e le i umi sau le 9/11, ia, ua alu i luga le economy a Amerika, a, vave vave le le economy i luga, a. E te vaai ia pino ta ala ea le taeao o ta tilotilo atu e faamanatu lava lenei aso a i le mafaufau o tagata. Ioe, ia ona e pei o le ta polokalame a o lea na ta talanoa ia e avatu ia ae ou te le i alu ese ma le ta talanoaga. Toe faamanatu atu i le tatou au mafuta ia le tatou feagai ma le faamai. E moi lava e pei o lea pei na gata le popo fou a masina muamua. Vaai atu pei e foliga popole tagata ma a. A o le taimi lenei, a sole, ua matua taaloga lava i vai. Ua alu ma le atoa. E matua le popole lava sole. Ua oo i leoleo. A foi lea na ta talanoa ai, ma talanoa foi lea ma se faifeau o Misi a. Ia na tau foi le ma talanoa i le mea lea o le o le freedom. O le freedom o tagata ioe, e le, e le popole i le Tulafono pe sau se isi e tu ma le fana ae a, aua ne i faia fufulu ou lima pe a, e leai se mea faapena. Ia, faafetai lava. O le tulaga lea ua i ai le faamai i le taimi lenei, a o le i oo i le masina fou i le vaaiga a le CDC, as of right now, 204,000 tagata Amerika ua maliliu i le masina o lo o sau. I le a? I le masina lea o lo o mai ia Oketopa. Ua 204,000 tagata ua maliliu ai i le masina lena. Faafefea ona faitau le masina e le i oo mai? O le, o le data lea na ao e le, e le CDC, ona o le taimi tonu lava lea e sau le influenza. Le influenza lea e sau ia Oketopa, e tutusa lava symptoms o le vaega ia. Pau lava le eseesega o le, o le influenza, e i ai le togafiti foi lea o le vaccine ua faaaoga i le influenza. A o le influenza, e alu atu ia Oketopa e tau ia Aperila, le faamai lea, le flu lea. O le, o le flu lea i totonu o Amerika, e le i aoina ni data, faapea e iloa ai le tagata lea e mai, vagana ai le, le ripoti mai le falemai. Faatoa iloa ai le influenza, i le tagata o lo o mai. A o le ripoti a le CDC lea e sau nei i fafo, e le i oo atu i le masina lena, ia, masina ia Oketopa, ia, ua 204,000 ia tagata Amerika ua maliliu ai i le faamai lea o le coronavirus. Ona o le mafuaaga, e pipii faatasi loa faamai, ia mai nei e lua, o le faigata la ona tuu ai le vaccine o le influenza. Aua e le i iloa lelei lava pe faapefea ona tau cure le faamai lea o le coronavirus. O le mea la lea e masalosalo ai latou, o le coronavirus lava ia, o le a mau pea lava ia Amerika ma le lalolagi, se i vagana ai ua maua se vaccine. Se i vagana ai ua maua se vaccine. Lea ua sau i lalo numera, manaia le tala, ua sau i lalo le numera, a o lona faalavelave, ua alu ifo foi i luga numera o isi sitete. Alu ae i luga. Ua alu ae i luga. Le sau la le numera lea ua alu ae i luga, lea la ua toe faapopoleina ai la California. Mataulia foi le California, e tele ana resources mai fafo i le tele o sitete atu i fafo iā ia, i le FAMA. Ia, o le isi la itu lea ia vaai foi tatou i ai i le loloto o le mataupu lea, e faafesiligia pea lava e tatou pe aisea lava ua le tatalaina ai LA. Le loka lava LA. Ia lea ua amata ona tatala mai Orange County. O Orange County lea sa i lalo i le watch list. Ia lea le tele o le faitioga foi a le au tapuai, ia o le au faipisinisi, Aisea ua tatala ai na o Orange County, Ventura, ae faapefea totonu o LA. So anyway, a, tatou e foi mai ia LA pe a uma ona tatou talanoa i le numera nei. O le tulaga lea ua i ai Amerika i le taimi lenei, matuai toatele lava tagata maliliu, a, as of Friday, 2 days ago, lua aso talu ai, e 191,000 tagata maliliu. A. O le fesili, pe faapefea ona drag mai latou i totonu? Ua faigofie la e le CDC ona fai. A. Ona foi e le o tuua faatasia i latou e aafia i le faamai, ma tagata o lo o mamai a latou ia ma'i eseese o le tino. A. Ia, o mai uma la e ao uma le ripoti atu a le CDC, o datas la ia, na aumai lea tuu i latou faafainumera uma, ae le mafai ona sese le numera. A. Matautia e le toatele. Ia, o le coronavirus ia i totonu o California la ua sau i lalo le numera a California. Manaia. Ua sau i lalo. Se tala manaia lena tala. Ioe. Faafetai i le Alii. Ua amata ona sau i lalo. O le faalavelave ua le o tatalaina ai ia LA i le taimi lenei, o le tele tele o le tagata o lo o sau pea lava i totonu le international ma domestic flights ia e i ai nei, o lea o lo o sau pea lava i totonu. A o la e puipui foi ona o le toatele o tagata i totonu o LA, ia, i le ava lava ma le faaaloalo, ia ua toatele latou ua leai ni aiga e nonofo ai. Nai tagata ia e faafaigata ona iloa e latou e tatau ona fai le puipui foliga, ia, po o homeless. O isi foi tagata ia ua le mafai ona latou tausi i le va lea o le 6 futu i le nofo ma tagata. Ia, sau le tala faatonu ua alu faasoloatoa lava. Ua oo foi i le sami, ia, na ma ofo ma si ou afafine i le sami i le vaiaso na tea atu nei, ia na alu atu le lifeguard fai mai, ia, tatau pea ona fai pea lau puni foliga, ae 6 futu le va o oe ma le isi aiga. Ia. Ia ma le isi lava mea, tusa manaia le pei o le tapusa foi lea. Tasi lava lua le uaina o le mask, ia sui. Ioe. Aua o le isi tagata, o lata vaai atu lava pei ua fiafia i le mask teuteu foi lea. Le te vaiaso atoa na e lealea mai a le tama lena. Na le mai le virus ae mai le. Ia. Ae sao lava. Ia, ua tatou iloa foi auga o le faamai, ia, ia, ia tulou foi lava, ia, si uso foi ia Seiuli, ia, ma le manaia o lana apoapoaiga, ese le manaia. Ou te le i iloa sole mai si tama i le mea sole, a. Manaia tele le apoapoaiga a si tama, a. Le Rock, a. Le Rock, a. Ia, afai o faafofoga mai Rock, ia, malo le uso, onosai, onosai i le E tau ia lava ou tiga i le lelei, ia oe le faletua ma le nofo i alo. O faamatala le tama le i lana talanoa i i luga o le CNN na alu i ai fai le interview. A. Vaai le aso na talanoa ai si uso lea, ua matuai sui lava foliga. Matuai sui lava le lanu o foliga ua mai ese le ituaiga lagona le mafai le manava, totonu o le tino matuaiga na pelu, aua o le tagata tele le tino. Ae vaai nei le taimi o le interview si tama, e nofo faatafa, uncomfortable. Mai pei e mu faavevela totonu o totoga. Ia, e le malolo lelei. Ia, lavevei la ma si ana fanau, ia o tamaiti laiti, ia pena ma si ona toalua. Ia. Te le i, o lea foi na te i atu lau faalogo. A o Florida la i ai, ia o le atunuu, oi o le atunuu, ae o le sitete lava o lo o tupu ai lava ia le tele o le faamai i le taimi lenei. E maua uma la le interview atoa a si uso i luga i ina i le, ma le CNN pe a, pe a ai ua i luga i le YouTube. Pe tatau foi ona maua i luga i le YouTube, ia. Ae tatalo foi mo le toatele, manatua foi si, manatua foi Seiuli ma si ana. Ua toatele tagata o le tatou atunuu. Lavevea, e i ai foi isi alii o le tatou aulotu lea foi sa. Talofa e. Ioe, ua ou te i lava i, po o le 4 vaiaso talu ai. Pei o le taimi mulimuli lena na ma talanoa ai ma si alii, ioe, si ou aiga ma. Ae pei ua faateia au 2 aso talu ai. Ae manao mai si ou toalua o la i le falemai. Talofa e alii. O valaau loa lea i ai. o fai mai la ua faasolosolo ina manuia, ae lava still struggle. E tau catch the breath. Tau saili le manava ona o le lona uiga o le mai e feagai ma le. O le e sao loa le tama lea se i tulou lava a, e sao loa le faamai lea i le mama o le tagata, airways ia i totonu o le alu ai le okesene. Vave ia ona tapuni e le tama lea, ona pei lea e fale putaputa faamai sua a. Na le lava ai lea o le manava o le tagata, lea la e faaaoga ai le masini foi lea e taumafai e tatala ai le manava a, tuu le okesene ia lava, ia ma le ma le fai ai se tulou lava, e manaomia lava. O le mea ua tulai mai, ua toatele lava tagata o le tatou nuu ua maliliu, ua mamai maliliu, ia e pei e i ai le uiga lena pei e tau mumusu le tatou atunuu e faailoa. Ia, a o la e lava pei e manino lava ia le faamai. O le O le lapataiga mo tatou mo se fautuaga foi, tatou atunuu, Samoa, e le tauvalea ai oe i le faamai lea, ae taulelei ai oe i lou faamaoni i le faamai lenei. Alofa, a faapea lava o oe ua e aafia i le faamai lenei, o matou uma lava ua aiga matou te tatalo mo outou, ae faailoa ia puipui aua ne i afaina ai se tasi. E aoga tele le talanoa i le le faamai, ae le faapea o se faamai e maua e tatou le maasiasi, ia, po o le a lava se isi mea. Aua tatou te mafaufau i le itu lena, a. Ia, ae faatauaina pea lava, e faatauaina pea lava, aua le, aua le tatou manatu vaivai ai i le faamai lenei. Vai i Amerika i le aso lenei, a. Le isi nei aso ua, e moi lava le 9/11, a o le faigata ia na matou manava i le matou galuega nei, o le tele o le asu i le mu lea e sau. Ia, tasi lena mea, o ananafi a. Te vaai o te sau tonu o le potu, a o alu atu la i fafo, e samasama le lagi, e samasama le a foi, fafo. Ia. Ioe, ae tilotilo i le la, a o le taimi na o ta le lua le aoauli i totonu a asa ola le la. Tilotilo atu ai i ai, na o se tamai mata o le la e samasama foi lele. Tele o le aso. Ioe, matautia. Ese le, le matou galuega nei, a, ia sa fai ma ave matou malologa foi e se 5 minute. Tau malolo, tau, ua le mafai le, le manava foi ona o le le gata la e fai le mask, ia o matou i luga o le mauga, ia o la e sau lava le tama na o le aso sau lava ma toa ia matou. A, ia e le, e le faapea foi se taavale foi ia matou e aveese ai le ea. A. Ia, ia. Pei la o le isi lena faapopolega ia ia talosia, talosia ina ia te i latou ia e maua i le faamai lea o le, o le sela, asthma. Asthma. Second hand smoker. A, e faafaigata foi outou i le asu lea. E tusa lava pe o le asu, e sili atu le faigata tele o le asu lea nai lo le asu o le sikaleti. Le asu lea le mu lea e sau nei. A, Ia, leaga e tatou te iloa o la e mu faatasi mai ai ma chemicals. Chemicals la mai faatasi. Ioe. Ioe. O lona faigata lena. Ioe. Pea la lona faigata lava lena i le, i le taimi lenei. Ae taumafai pea lava, puipui lou soifua ma lou ola. E leai lava se tasi e puipuia oe, o oe lava. E te mafai lava. Ioe, e tatau lava ona e nofo ma, ma e toe vaai lelei, ia alofa i lou aiga, ma aua ne i galo, a, a aafia oe i se faamai, i le faamai lea o le Koviti, talanoa, faailoa i le tasi, o lou alofa lena ma lou faamaoni. Ia aua e sao, o le toatele foi, e le gata na o Samoa, toatele foi tagata, o isi tagata mai galuega, ia ua suspend e talu ai le mataupu lea. Ioe, e aoga foi na faailoa po o fea le te na e faimalaga i ai, po o fea le sitete, ioe, ia po o fea le atunuu sa e alu i ai. Ia, e, o mea uma lava na, e tatau ona faailoa lava, e le aua le gatia. Aua e le mailoa lava po o e aafia ia ma mai ai lea o le aiga, ia tele lava lea o le faaletonu o le, you know, le aafiaga o le faamai lenei. Malo, faafetai. Ia, ona o le ta taimi, tutia lau susuga e pau lava lena o le ta, o lau fautuaga mulimuli, ia, tautuana Samoa, ioe, e lelei lava le usitai, sili le usitai nai lo le gao o le mamoe poa. Moni. Ioe, tatou usitaia Tulafono ua aumai, Ia, aua o Amerika ia e le faapea e aumai le Tulafono ia ma toe omai lea o nisi e taumafai e enforce le Tulafono. E tuu mai lava i le saolotoga o le tagata e faia ai mea uma i le atamai. E ma le poto, ioe, a iloa lena e ua tulalata oulua ma nisi tagata, pe te silafia foi o lena e faataletale tatou, ia, nofo i le fale, aua le fealuai, aua le alu ioe, i mea e tumutumu ai tagata. Ioe, ia, pei, ia, manuia tele le faaiuga o le tatou polokalame. Ia, faafetai lava. Ia, o lenei itula, ia, o le a le upu ua aumai e le Atua mo i tatou? Ia, o le upu foi lena o le a tatou ona ave i o tatou aiga. O lenei itula afiafi, o le upu ua maua mai ia ia Kolose, e faapea lona faitauina mai le fuaiupu e 8, i le 1 oo i le 8, A o le a tuuina atu ia te oe e fai lau faitau, ma e suesue i ai, ae filifili ai la le fuaiupu 3 ma le 4 i le tusi muamua a Kolose. Fai mai lona faitauina faapea o le 3 ma le 4, Ma te faafetai atu i le Atua, o le Tama o lo tatou Alii o Iesu Keriso, ia ma talosaga e le aunoa mo outou, auā ua faalogologo i māua i lo outou faatuatua iā Keriso Iesu, ma lo outou alofa i le Au Paia uma lava. Na fai mai lea o le matua o le tatou talanoaga i lenei aso e faapea, Ia faafetaia ma ia maua o fua lelei. Being thankful and bearing fruit. Po ai lava na tusia le tusi le o Kolose. O lenei tusi, ua faailoa atu ai le tamaoaiga ma le silisili ese o le Atua i lo tatou ola. Ma ua valaauina ai foi e le Atua le toatele o tagata e faailoa i ai o lona tamaoaiga. Tamaoaiga o le alofa tunoa, le tamaoaiga o le talitonu i ai i lona suafa. I le tusitala ma lona manatu i lea mataupu i le ola o le tagata, o lo o ia iloa ai le matautia o le silisili ese i le galue foi i totonu iā te ia. O le a le molimau a Paulo fai mai i le alofa ma le agalelei o aumai i le Atua iā te i māua ma le uso iā Timoteo, matou te alolofa atu iā te outou le au tapuai, le Ekalesia i Kolose. O le alofa inā tele, o le alofa inā matautia, le alofa na puipui e ui lava ina savalia vanu o le ata o le oti e oo mai, ae sa puipui pea lava le Atua, ina ia faataunuuina pea lava lona finagalo i le talaiina i so o se nuu ese ua ia atofaina. E a oe le kerisiano ma le olaga i lenei aso? O e talai ea le alofa i le tasi te tuaoi atu i ai? Po o e nofo lava e te le o naunau i le alofa? Po o e nofonofo lava e te faapine lava ua na o oe ma lou aiga? Ae faapefea le Atua ma lona finagalo? Fai mai le molimau a Paulo, O la maua le tatalo i le Atua i aso uma lava, e le galo outou, ona o lo outou alolofa o Kolose i le au faatuatua ma le au faigaluega a le Atua. O a foi fetauaiga o le olaga? Fai mai Paulo, e mafai mea uma lava i le alofa ma le faalagolago i le Atua. O le nofo foi o le tasi i le tasi, i le va fealoai, fai mai ia tatou maua o le tausi ai le fealofani o le alofa tunoa. O tagata uma lava, e le tutusa la latou vaai i le alofa. A o oe ua faamanuiaina e le Atua i le alofa, fai mai Paulo, ia e manatua, o le alofa ia te oe, o le alofa na fuaina mai e le Atua. Peitai o le alofa e tatau ona faasoa. Peitai foi o le alofa e tatau ona tufatufa atu. Faailoa i au galuega. Faailoa i au upu. Upu fatimai, siitia ai o se tasi. Aua i tatou i le alofa o le nofonofo, ae le faasoa atu i le lua te tuaoi. O le isi o le vaega o le molimau a Paulo i lana tusitusiga e faapea, Ou te savali pea lava auā o le Atua ua ia faamalosi mai ia te au. Na te puipui foi ia te au i ala uma lava ou te uia, a o muamua le oti e oo mai ia te au ua ou iloa. O le a se aoaoga mo i tatou i lenei itula afiafi? Tatou te toe vaai ea i le alofa lava ua avatu po o le alofa e toe aumai ia te oe. Mai Paulo, vaai le Atua. O ia na aumai le alofa tunoa ia te oe. Ia faapena foi ona e alofa atu i le tasi, pei ona alofa mai o le Atua ia te oe. E te uia pea lava o puapuaga ma faigata, a o lo o tumau pea lava le alofa ma le agalelei o le Atua. E faigata foi le sailiga o le ala i le saolotoga, a o le savaliga foi i le Atua e le faigofie. O le a la le uiga o le tusitala o lenei aso mo oe ma au? E i ai ala o le faanoanoa, e i ai ala o le fiafia, a o le ogatotonu o lo o i ai le Atua. Na te silafia ala e laveaiina mai oe i puapuaga ma faigata. E faigata foi le aoaoga o le alofa. E i ai taimi e te tiga ai, e i ai foi taimi e te le fiafia ai. O taimi foi ua e musu ai i le alofa. Fai mai Paulo, e aoao mai pea lava e le Atua ia te oe, ona o le Atua na muamua alofa ia te oe. O le a foi le malosi o le Malo o Roma i le latou taimi, sa alofa pea lava le Atua ia Roma. Sa alofa pea lava le Atua ma ia tausi o le feagaiga, aua o tagata uma lava mai i le Atua lea. Leai ma se tasi na faatamala i ai le tausi e le Atua. O le tagata e faatamala lona alofa i le Atua. A o le Atua, e agalelei mai pea lava o Ia. O upu e faamalosi mai ai i tatou, ia tatou savavali ai ma vaavaai i le Atua, tausi i Lona finagalo. O le Atua e alofa lava Ia. Because of the love for one another, Christians can have the big impact in life of others. That goes as far as beyond your neighborhoods, your friends, and your beloved ones. Christians' love comes from the Holy Spirit, the one who loved us at first. He gives us peace and He gives us joy of how to love. He teaches us how to talk about love. Where do we find love? Where can love find? Well, the answer comes correct. It comes straight from God. And God Himself, who directed, He's the one He direct love into your life. The Bible speaks of all its actions and attitude, but not just in emotions. But love is the product of our new life in Christ. Christians have no excuse for not loving your neighbors, for not loving another Christian, for not loving another. But we must come together as one. God loves you. God loves me. Paul says, was exposing to all the churches in the world is love. We must continue on to walk as one. We fight through our battles. The enemy will come and steal joy and take away our happiness, steal our happiness, and murder our spirit. But Jesus Christ Himself is there at the door, is a shield. The enemy will not steal anything from you. But it's advice to all of us today. Stay firmly and trust that God's still in control. There are times in life that we seems like life is unfair. How can we love someone if we don't know how to love one another? Well, we can love with someone else. If that person does not love you, it's okay. Does not mean everybody's gonna agree with you, but you can agree with everybody else with love. Love goes beyond our expectations. Love builds relationship and bring us back to God. Sifofonga o le taeao fou family, and to all of you who are joining us tonight, new or old, our members, thank you for joining us tonight. And I hope this message is for you. Make a choice. If you haven't received Christ in your life, I hope this message related to you tonight. The ball is in your court. It's up to you to shoot it. Make it to the basket. No rebound. And watch what God can do to your life. May God bless you. And thank you. I will see you guys on Sunday with our church at 12 o'clock. 12 le tātou lotu i le aso tolu, i le aso sa, whaatasi uma mai tātou whai lotu whaatasi, 12 i le taimi o Amerika. Ia, so saili se taimi o fea lava o e nofo mau ai i le itu o le lalolagi. Ia faamanuia le Atua ia te outou, manuia foi o le afiafi. O le a o tatou ona faaiu i le tatalo. Maeu le matalasi o lau afio. Amata mai lava lenei polokalame o fetalatatai ma lau afio. E oo mai lava i lenei itula, o faatasi mai lava lou mana paia. Le Alii e, faamanuia i latou ua mafai ona mafuta mai. I latou foi o lo o mulimuli mai, faamanuia vaelua tutusa, pei o lou alofa ma lou agalelei. O lenei taimi lo matou Tama, faamanuia i latou. Ae ola siufofoga o le Taeao Fou Radio Samoa, i lou siufofoga i le lalolagi, i le Suafa o Iesu Keriso. Amene. Because he first.